za niedługo będzie najdłuższy dzień w roku. Noc świętojańsko. I no, że tak. Noc świętojańsko świętego Jana to jest 23 na 24 czerwca. To jest święto chrześcijańskie. W wielu przypadkach księża, chrystianizacja nie poradziła sobie poradzić z rozmaitymi przesądami, wierzeniami i co by jakoś tych ludzi przekonać do Pan Jezuska, do tych wierzeń takich prawdziwych, musiała niestety na te, które były najbardziej silne, zakorzenione, nałożyć coś większego. Pora dni wcześniej, 21 na 22, je tak zwaną kupalnocka, kupała, święto kupały. Łada i kupała, łada nie auto. I co to takiego było? Dzisiaj kupa to nam się tak trochę kojarzy, no wiecie z czym, ale kupała to jest zbieranie się do kupy. I to o to chodziło w staropolskim języku. Co by się zebrać do kupy? Po co? Do pewnego obrządku, który miał swoje korzeni wcale nie u Słowian, ino w starożytnym Rzymie. Sobótka wywodzi się od słowa sabatina, kiedy richty na te przesilenie, kiedy właśnie była ta najkrótsza noc i najdłuższy dzień, ludzie polili ogień, kąpali się w wodzie, a co było u nas, u Słowian? Ogień ma bardzo ważne znaczenie. Teď na Nowy Rok też polimy ognie, nie? Na święto kupały gasili ognie wszystkie w paleniskach, w domach i zapolali je od nowa. To był ten nowy ogień, te powitanie słońca. W krajach celtyckich nazywało się to święto Beldany. I co z tym ogniem dali? Jak się tak już zgromadzili wokół tego ognia, czyli skupili, synki zaczynały skokać bez ogień, kiedy chodzić po ogniu. Ja się wam zresztą chwaliła, że ja po ogniu też chodziła, poradza. Nie jest to nic takiego. A dziołchy wiły wianki i ciepały je do wody. Po co? Ja już taki wionek założyła, sama się go uplytła, a tak poprawnie, że jest stara baba i nie powinna wcale tego wionka mieć, bo wionek to jest symbol czystości, dziewictwa i dziołchy, które się czuły już dojrzałe, one te wionki plytły, narożały na głowa, a potem ściepowały i ciepały do wody. Potem się ten obyczaj tak trochę uładził, nie? Jeszcze dzisiaj się puszczą wionki z taką świeczką, nie? Kajsi, one tam wywandrują, ale wtedy to był taki znak, joje gotowo do tego, co by mnie hop brał. Także to było właściwie takie święto, które miało podłoże, no padałaby seksualne. Ale chciałam wam jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Mamy XXI wiek, bo ostatnio kupała w Polsce była w 1937, taką prawo, nie, że tam Richty, Oterowski też się organizuje rozmaite eventy korporacyjne, także na pewno już żeście to też przeżyli, ja też po tym ogniu chodziła, ale chciałam wam powiedzieć jeszcze o jednym obyczaju i on nie zdradza kraju, kaj to jest, powiem wam ino, że to jest w Europie, to jest Noc Jelenia i ta Noc Jelenia, ona wcale nie jest związana z równonocą, z przesileniem, z najkrótszą nocą, ona ma na celu coś innego. W tym to kraju są maluśkie wioseczki oddalone od siebie o poranoście kilometrów w górach wysoko. Jak tam w tych wioskach, często są takie zaprzyjaźnione, 2 lub 3, jak w tamtych wioskach widzą ci
naczelnicy, burmistrzowie, nie wiem jak się mianują, że zaczyna się rodzić coraz to bardziej karłowate pokolenie, dziecka zaczynają być takie troszkę upośledzone, to jest dla nich znak, że trzeba geny przemieszać. I zmawiają się chłopy z dwóch wiosek. Najczęściej takich stosunkowo blisko położonych, no bo co chłop pójdzie, a potem nie będzie miał siły. I co te chłopy robią? One się narażają na głowę rogi jelenia, albo mają czasami głowy jelenia, no bo tam lasy to polują, to i mają. I z wioski A chłopy idą do wioski B i tam kaj zostawają drzwi otwarte i je kobieta, to one bezkarnie wchodzą i z tą kobietą są. I to samo robią z wioski B i idą do wioski A, co by przemieszać geny. Dzieje się to rzadko, dzieje się to raz na 20-30 roków, ale się to dzieje i to jest taki bardzo pogański obyczaj. Ale ja wam życzę wszystkim Janom, Jaśkom, Janinkom, Ninkom i wszystkim tym, które będą obchodzić swoje święto, nie na noc świętojańską, ale po prostu na świętego Jana. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, miłości.